من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, billah, tallah, bahwa ulôn meusumpah untuk peujak buet lagée ka neubri amanah uléh wali, uléh neugara Aceh Darussalam keu ulôn tuan, supaya meusifeuet sidik, beuadé, jujur, amanah, jeuet tapeucaya, fatanah, arif, bijaksana, dan ceureudah. Dan ulôn bri hareuta ulôn, nyawöng ulôn keu peujuangan suci nyoe, seureuta meutanggong jaweueb keu bansa Aceh watée mat kuasa. Ulôn nyang meusumpah, Doktor Haji Yusra Habib bin Abdul Ghani, SH, Perdana Menteri Negara Aceh Darussalam, Tanoh Meudeula, 17 Rabiul Akhir 1442 Hijrah, bertepatan dengan 3 Desember 2020 Masehi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Waalaikumsalam. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Barakallah. Terima kasih, Siat.